Oče naš, tako si visoko na nebesima da ne dopire ni molitva, ni oko. Ako ti u prahu ima, neka je sveto ime tvoje blagorodno, jedinosušno, što krepi i vida uboje u vreme opako i bezdušno. Izbavi nas, Oče naš, od kala, od klevetnika, od zala, segda i valika. Dostojni učini nam ver,